croeso cynnes i chi gyd i'r Podlediad Eryri ar ei ffurf newydd. A da ni yma yng Glan-Llyn, a mae Llinos di ymuno efo ni. Croeso Llinos. Diolch yn fawr, croeso chi yma i Glan-Llyn. Diolch yn fawr. Ti eisiau cyflwyno dy hun a dy rôl di yma, a beth i dy waith di o ddydd i ddydd? Reit, Llinos Jones Williams di'n enw i, a dwi'n gweithio yma yng Gwersyll Urdd Glan-Llyn ers llawer iawn o flynedd, 17 mlynedd dwi'n meddwl erbyn hyn. A rhan amser dwi erbyn hyn, a rhan amser dwi wedi bod ers sawl blwyddyn dweud y gwir, ond dwi'n gynnau amryw rôl so mewn Gwersyll mewn ffordd. Dwi'n neud rhywfaint o farchnata, trio cael cyrsiau newydd i'r Gwersyll, trefnu cyrsiau, cysylltu efo grwpiau sy'n dod yma. Dwi yn ystod rhai cyrsiau enghraifft, Gwersyll y Haf enghraifft, dwi'n rhedeg hynny, dwi'n cysgu fewn a felly adeg yna ac yn trefnu, edrych rôl y plant, neu siw bod nhw'n iawn. A be arall dwi'n neud? Dwi'n neud llythrenol dipyn o bob dim. Trefnu cwrs lefel A, Cymraeg, bob blwyddyn ym mis Tachwedd. Lenni gathon ni record number dwi'n meddwl, na rhyw dros 200 o criwch a chydosbath yma. Dwi hefyd yn, os dwi'n cael weithiau, dwi'n mynd a plant i gerdded weithiau. Deu gwir, hwnnw ydy'r darn o'n mwynhau mwyaf o'r swydd dwi'n meddwl. Wel na, dwi'n mwynhau at sawl agwedd, dwi'n mwynhau dod i nabod pobl, mwynhau dod i nabod plant, ond dwi yn benig o hoff o fynd â plant am dro i gerdded, a dwi'n dwi'n cweith neud o. Cweith digon aml, dwi'n meddwl. Ie. Wel, mae'n swnio fatha bod y swydd yn amrywiol iawn. Yndi. Bod na igon i gadw chdi'n brysur. A mae'n lle mor ddelfrydol i weithio yn dod i. Ie, a ti'n byw yn yr ardal o fyd dwyt? Yndw, dwi'n byw. Dost ffordd? Yndw, O, ges i hefyd fy magu, lle 3 cae o fama, a dweud gwir. A dwi'n pan o'n i'n tyfu fyny, oedd o reit o fed i gwir, oedden ni heblaw mynd i'r pwll nofio. Oedden ni'n dod i Glan-Llyn lot. Ie, wir? Ie, oedden ni, wel, falle yn ysgol gynradd, byddwn ni ambell i drip ar y brenin Arthur. Ond dwi'n cofio dod yma, oedden ni ffarmio ar ceia drws nesaf, dwi'n cofio dod yma fel plentyn, pan o'n i tua 10, ac oedd yng nghyfneithero di o Gaerdydd yn aros yma. A dwi'n cofio siarad fy nhw dros y ffent, ac o'n i bron iawn yn teimlo bod ni'n cael dod i fewn. Ond wedyn, mi newidiodd hynny pan o'n i'n rhyw 16, dos i yma fel swog wedyn, 16. Pan o'n i'n 16-17 oed yma, oedd paradwys y ddear yn achos oedd pobl ifanc yn dod o bob cwr o Gymru i swogio, ac oedden ni'n aros i fewn, yn cysgu fewn am 7 wythnos yn yr haf, dwi'n meddwl. Ie, allu di ddeu chydig am i bobl sydd ddim yn gwybod, be di cefndir y Gwersyll a hanes y sefydlig yn y blaen? Wel, yn aml, sori hyn. Na, cario ymlaen. Wel, yn wreiddiol, Plas Glan-Llyn, oedd yn gartre i Sir Catrin Williams sef y tirwedd fewnwr mawr oedd yn berchen yr rhan yma o Benllyn rhan fwyaf o blwy Llanuwchlyn a rhan o blwy Llanucyl a Llangywyrch ar y Llyn hefyd. A wedyn dwi'n meddwl oedd y teulu'r Catrin Williams wedi cael rhywfaint o broblemi ariannol yn ôl yn yr 40au, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl yn ystod yr rhyfel fuodd y lle'n cael ei ddefnyddio fel efo'r fyddin Americanaidd, dwi'n meddwl. O, ie. A mae'n debyg ar ôl hynna, lot o lle mewn dipyn o stad, yn lot o gymawr o lle yma. A wedyn, dyma Sir Ifan yn gweld i gyfle, gweld bod y lle'n wag, a gweld bod yna bosibilrwydd o bosib bod yr urdd yn cymryd y lle drosodd. Ac yn wreiddiol, mae'n debyg, oedd o wedi gofyn i Sir Watkin tybed fydde fo'n cael rhedeg Gwersyll i blant Cymru yma. Oedd hyn cyn y 40au, ac mae'n debyg mai ymateb Sir Watkin i gais Sir Ifan oedd never, achos oedd o ddim isio plant Cymraeg yma. O'n eitha da, be ddigwyddodd mewn ffordd. Ond beth bynnag mi gafodd yr urdd y lle yn 1949, dwi'n meddwl, a 1950 cynhalwyd y Gwersyll cyntaf yma. A mae'n debyg ar y pryd oedd o'n lle
oedd yn cael ei ddefnyddio drwy'r flwyddyn, lle oedd yn cael ei ddefnyddio rhan fwyaf yn yr ha oedd o. Ond oedden nhw'n cael gwersylliad gwaith a falle, lle oedd pobl ifanc yn dod yma i helpu peintio'r lle a cael lle yn barod ar gyfer yr hafau dilynol lle. A dwi'n meddwl, mae yna lyniau o be oedd yn digwydd adeg ynny, mae'n debyg oedden nhw'n adeiladu'r cnws O wedyn erbyn heddiw, yn amlwg, mae o'n wersyll sydd wedi ennill i blwydd, dydy, ac yn enwog drwy Gymru, ac yn hynod o fywiog fel da ni'n clywed. Yndi. So wedyn, be di amcanion y gwersyll ar Urdd lle o ran Glan-Llyn dyddi yma lle? Mae'r lle wedi newid lot dros y blynyddoedd, oherwydd dyn ni wedi mynd o fod yn estalwm, fatha, pan o'n i'n tyfu fyny, yr gwersylliad haf oedd yn bwysig o'n 7 wythnos o wersyll haf, a pobl yn cysylltu Glan-Llyn efo lle ar gyfer yr aelodau hun o'r Urdd, falle rhai uwchradd i fyny. Ond wrth gwrs erbyn hyn, beth sydd wedi digwydd ydy, mae'r lle yn brysur drwy'r flwyddyn, does yna'r un adeg o'r flwyddyn lle dyn ni yn dawel mewn ffordd. A lwcus iawn, wan ar ôl y Covid a bob dim, dyn ni bron iawn yn ôl ar yn traed fel oedden ni cynt. So mae'r lle erbyn hyn, dyn ni cael enghraifft ar y funud, mae'n fis Ionawr. Mae ganddo ni ddwsinau o ysgolion cynradd yn dod yma, blynyddoedd 3 a 4 yn dod yma am brofiad un noson. Wrth gwrs mae hwn yn brofiad mor werthfawr i'r plant, achos dyn nhw falle rioed wedi bod ffwrdd a ddi wrth i teulu yn aros, a so maen nhw'n dod yma am un nos. Ac yn cael cymryd rhan mewn gweithgareddau awyr agored fwyaf i Llinos? Ie, dwi'n meddwl, oedd yr athrawon yn siarad fo athrawon bore yma, oedden nhw'n dweud, un peth maen nhw yn gweld o'r plant ydy, maen nhw'n gweld y plant mewn ffordd drwy lygyd newydd, achos maen nhw, wrth gwrs, mae'r plant falle sy'n mynd i ymddwyn rhyw ffordd yn y dosbarth. Mae'n mynd i ymgymryd ar heriau yn fama er enghraifft mynd ar cwrsaffau neu cynwyo yn hollol wahanol i fel maen nhw falle yn ymddwyn yn y dosbarth. A ti di cyffwrdd yn y fo fyd, o'n i'n mynd i ofyn, pa fath o plant o Gymru fwyaf sy'n dŵad, ia? Gan fwyaf, ie. Ar criwiau 3 a 4, mae hein yn deddol o fod fwy o plant y Gogledd Cymru. Ond wrth gwrs, beth sydd yn brofiad cyfoethog iddyn nhw hefyd ydy, maen nhw'n gweld bod Gymraeg yn iaith go iawn yn dydyn, a dim rhywbeth rhyw iaith maen nhw'n dysgu'r y dosbarth, mond i ddefnyddio yn y dosbarth, maen nhw'n gobeithio yn clywed o gwmpas y Gwersyll. Wrth gwrs mae hynny'n un o brif amcanion yr Urdd wedi bod ni yn gallu darparu gweithgareddau yma i bobl. Ac os nag ydyn nhw'n dysgu Cymraeg, bod nhw'n oli yn dod yn ymwybodol ohoni'n iaith fyw ac yn iaith gyffroes. Ie, siwr, ie. A wedyn, da chi'n sylwi ar wahaniaeth yn y plant a'r bobl ifanc ar ôl iddyn nhw fod yma yn cael... Os a wahaniaeth yn ei desblygiad nhw ac yn ei... Be maen nhw'n gael allan o'r profiad, lle? Dwi'n meddwl yn does, achos... Wel, i ddechrau, maen nhw'n gofod cael rhyw fath o gyfrifoldeb o gyrraedd yma'n dydyn. Ti'n meddwl fatha... So mae plant bach, dyn nhw'n siwp rhan nhw, dim derfed yn neud i'w gwlau, a felly mae hwnna'n rhan o'r sialens yn dydi, fatha edrych ar ôl eu hunain. Mae'n siwp yn llnau danedd, felly heb bod i rieni nhw'n deithio nhw'n wneud. Ond na, mae hyn yn rhywbeth pendant, mae athrawon yn deud, so bod nhw yn gweld gwerth o ddod yma. Bod i adnabod y plant, a hefyd bod nhw'n cael profiad ohono. A hefyd, mae'n neis i blant o allan i awyr iach a wneud rhywbeth sydd yn hwyl yn dyrru. Ia, ynddi, bendant. Wedyn, da ni wedi dod yma atoch chi achos bod Hamddenna ac dysgu yn un o rinweddau arbennig Parc Cenedlaethol Eryri. Sut mae ffaith bod chi wedi'ch lleoli yn y parc lle mewn ardal mor hardd a hyfryd? Sut mae'n effeithio ar sut ydych chi'n gweithredu o ddydd i ddydd? Wel, dyn ni'n lwcus iawn o'r lleoliad, achos wrth gwrs mae gennym ni'r llyn sy'n ôl ni. Mae gennym ni'r mynyddoedd o'n cwmpas ni. Ac yn amlwg, dyn ni'n defnyddio yr harlwch o'n cwmpas ni ar gyfer darparu gweithgareddau awyr agored. Ond o ran datblygiad y lle, yn amlwg, dyn ni o fewn y Parc Cenedlaethol. O ran yr cynllunio a felly. Enghraifft, mae yna cynlluniau newydd yn mynd lawr wrth lawr y llyn y mancw, wrth gwrs, dyn ni'n gorfod rhyw fath o gadw hi
bod o'n cyd-fynd ar tirlun. Ie, siwr. O'n cwmpas ni, ond mae dyn ni. Ie, a wedyn, da chi'n mynd â grwpiau allan hefyd, da chi'n mynd â nhw fyny'r aran, a da chi'n gwneud defnydd o'r ardal yn ehangach hefyd, ydych mewn ffordd? Mae gennym ni, yn ogystal â plant yn dod i aros yma, mae gennym ni hefyd wasanaeth awyr agored sydd mae'n cael ei redeg o Glan-Llyn, ond mae hwnnw'n darparu cyfleoedd tu allan i'r Gwersyll. Fel mae gennym ni 3 aelod o staff yn mynd allan a darparu y cynwyo ar Llyn Badar, neu bod ni'n wneud pethau fel arferdira, neu dim yn aml iawn arferdira, ond mynyddau yn bendant, fatha mynd â grwpiau allan, bod ni'n cyfarfod nhw ar y wyddfa, felly arwain grwpiau sydd yn aros mewn rhai o'r canolfannau eraill, enghraifft, yn nhrydydd, enghraifft, wneud staff y gwasanaeth awyr agored fynd a gweithio efo grwpiau sy'n aros mewn canolfannau eraill. Neu hefyd, wrth gwrs, darparu gwasanaeth i ysgolion, falle bod o'n ddibreswyl neu hyd yn oed Gwersylla hefyd. Mae ambell i grŵp yn penderfynu bod nhw'n mynd i Gwersylla mewn gwahanol rannau o Gled Cymru, a wedyn neith y gwasanaeth awyr agored darparu wedyn, da chi'n darparu'r gwasanaeth yna wedyn drwy gyfrwng y Gymraeg, dydach, a yn yr sector awyr agored. Pa mor bwysig ydy hynny, Llinos? O ran y Gymraeg? Ie. Mae ffaith bod ni'n gallu darparu, mae o'n sicr yn cyfoethogi profiad plentyn sydd yn siarad Cymraeg i ddechrau, ond mae'n bendant yn cyfoethogi i brofiad o fod allan y mynyddoedd. Achos dyn ni ddim jyst yr iaith dy chwaith yn dyn ni deddol fod yn falle fwy ymwybodol o hanes a chwedle a iaith y tir yn dydyn. Dwi'n feddwl, a mwy o bosib o ddealltwriaeth o'r ardaloedd yma, dyn ni'n gweithio nhw yn hytrach na falle rhywun yn dod o falle tu hwnt sydd ddim yn siarad unrhyw Gymraeg o gwbl, falle mae'r ynganiad o'r geiriau, felly mae'n gobeithio bod yr profiad yn bod yn fwy cyfoethog o gael arwain gen rhywun sydd yn mae'n brofiad llawnach mewn ffordd, ydy? Yndi. Os da ni wedi cael y magu yna fo hefyd yn dydyn, so beth da ni'n neud ydy rhannu beth ni'n wybod yn barod lot yn yma, dwi'n feddwl. Mae chydig bach o sgiliau ychwanegol. O ar hynna, dwi'n meddwl, nawn ni orffan y sgwrs. Mae wedi bod yn ofnadwy ddiddorol sgwrsio efo chdi, a cael chydig bach o flas o beth sy'n digwydd yma a eich gwaith gwych chi ydych chi'n neud ac yn gynnig i blant Cymru a bobl ifanc Cymru wedyn. Diolch yn fawr iawn i chdi, Llinos. Diolch yn fawr iawn.